So from this video, we are going to start from this point where we are going to discuss the criticism of Durkheim, right? So there was this person called Heidelman. Heidelman considers that Durkheim is more concerned about making of society rather than describing a methodology for it. So Durkheim is more concerned about the making of a society rather than describing a methodology of it. Okay, so overly concerned about the making of society, that was one of the criticism. His emphasis on universalistic and general theories did not have much practical significance for their all-encompassing nature. According to Merton, middle-range theories are required. So his emphasis on the universalistic and general theories didn't have much practical significance for their all-encompassing nature. So the first criticism was given by Heidelman and the second was given by Merton. Heidelman ने क्या बोला कि he was more concerned about the making of society rather than describing a methodology for it, for the society, right? And then there's this another person called Merton. He said that he was he laid overemphasis on the universalistic and general theories. Universalistic general theories पे ज़्यादा उसका ध्यान था. Now then, Stephen Lukes, in his Power, a Radical View, contends that Durkheim has glorified empiricism and moralism and hence neglected emotions and individual subjectivity. तो Durkheim का एक खासियत था कि वो सब कुछ बहुत ही साइंटिफिकली करना चाहते थे. तो यही उनका क्रिटिसिज्म भी बन गया कि Durkheim has glorified empiricism and moralism and hence neglected emotions and individual subjectivity. Then Peter Berger accuses him of doing injustice to the discipline by ignoring individual human behavior in his bid to objectivity. Further, objectivity is not possible in social observation. तो ठीक है, खैर ये तो पीटर बर्जर का ओपिनियन था कि ऑब्जेक्टिविटी इज़ नॉट पॉसिबल इन सोशल ऑब्जर्वेशन. जैसा कि मैंने कहा था कि सोशल फैक्ट्स काफ़ी रियल होते हैं, यूनिवर्सल होते हैं, ऐसा डर्कहाइम का कहना था. बट इतना ज़्यादा रियल और ऑब्जेक्टिव पॉसिबल ही नहीं है सोशल ऑब्जर्वेशन. ठीक है, तो पीटर बर्जर एक्यूजेस हिम ऑफ डूइंग इनजस्टिस टू द डिसिप्लिन बाय इग्नोरिंग द इंडिविजुअल बिहेवियर. ठीक है, तो डर्कहाइम इग्नोर्ड द इंडिविजुअल ह्यूमन बिहेवियर और उसी का एक्यूजेशन है. नाउ डर्कहाइम ऑल्सो couldn't explain why some social facts influence different individuals differently. He couldn't explain why some social facts influence different individuals differently. According to Weber, social facts do not exist as things in their own right, waiting to be gathered like pebbles on beach. अब ये इतना वो नहीं है, बहुत ही क्लिष्ट. Social facts lie inside an individual and their influence is on the basis of individual's own interpretation of the social fact. In a nutshell, instead of a purely macro perspective, a micro view is also required in understanding of society. सब कुछ इतना grand, universal और generic और macro नहीं हो सकता in order to study sociology. Individual पे ध्यान देना पड़ेगा. ठीक है, तो यही डर्कहाइम का criticism है. Then moving on to division of labor. So in the background of the upheaval in the French society after the French Revolution, Durkheim was concerned with the maintenance of solidarity and social order in the society. He states that in modern society where differentiation, heterogeneity and complexity exists, what holds the society together? ये उनका सवाल था actually कि in the modern society where differentiation, heterogeneity and complexity exists, what holds the society together? He attempted an explanation of it in his Division of Labor in Society. ये किताब लिखी थी इन्होंने 1893 में as a part of his doctoral thesis, which according to Thiriakian is now regarded as the first classic of sociology. It was written at a time when there was a widespread feeling of moral crisis in France, and Durkheim wanted to find a solution to it in the form of bringing the social order back in shape. While Marx was pessimistic about the division of labor, Durkheim was cautiously optimistic. ये important है. While Marx was pessimistic about the division of labor, Durkheim was cautiously optimistic. Through this work, he also rejected the view of Comte that high division of labor is the cause of disorder in the French society. So basically, ये तो view Comte का था, Auguste Comte का, that high division of labor is the cause of disorder in the French society. इस बात को reject किया था डर्कहाइम ने. ठीक है, while और ये भी एक important है कि Marx was pessimistic about the division of labor. ये भी मतलब Marx और Comte एक लाइन ऑफ थॉट पे जा रहे हैं. दैट इज़ जितना ज़्यादा डिवीजन ऑफ लेबर होगा उतना डिसऑर्डर होगा. जबकि डर्कहाइम वाज ऑप्टिमिस्टिक अबाउट द डिवीजन ऑफ लेबर, राइट. एंड
उनका जो फंडामेंटल क्वेश्चन था इन दिस कॉन्टेक्स्ट, दैट इन द मॉडर्न सोसाइटी वेयर डिफरेंशिएशन, heterogeneity and complexity exists, what is that thing that holds the society together? And he attempts to answer this question uh, by having a slight optimistic thought in the division of labor. He also rejected the view of earlier economists and philosophers, especially hedonists and utilitarianists, and argued that division of labor is not based upon individual's interest, pleasure, or utility. So he said that division of labor is not based upon individual's interest, pleasure, or utility. In the wake of social upheaval, he explained that morality in society has not come down, but it has been replaced by a new morality. तो यहाँ भी 2 पॉइंट्स बहुत अच्छे हमको यहाँ देखने को मिले कि इनफैक्ट डिवीजन ऑफ लेबर के बारे में डर्कहाइम का पूरा समरी हम बता देते हैं कि कुछ बातें जो ये कह रहे हैं. पहली चीज़ तो ये क्वेश्चन कर रहे हैं कि इतने ज़्यादा कॉम्प्लेक्स, हेट्रोजेनस और डिफरेंशिएटेड सोसाइटी में what is that common glue that binds everyone together in the society as a single unit? And he attempted an explanation of it in his Division of Labor in Society in the year 1893. And यहाँ पे आप ये लिख सकते हैं कि मार्क्स एंड कॉम्टे जो थे, दे वर ऑफ द ओपिनियन कि जितना ज़्यादा डिवीजन ऑफ लेबर होगा उतना डिसऑर्डर होगा. ठीक है, सो दे वर स्लाइटली पेसिमिस्टिक अबाउट डिवीजन ऑफ लेबर, whereas Durkheim was cautiously optimistic. And उन्होंने 2 चीज़ें और कही थी कि डिवीजन ऑफ लेबर इज़ नॉट ड्यू टू द पर्सनल प्रेफरेंसेस एंड इंडिविजुअल इंटरेस्ट्स एंड प्लेजर, बल्कि हालांकि उन्होंने उसका जवाब नहीं दिया था कि क्यों ऐसा है. सो he also rejected the view of earlier economists and philosophers, especially hedonists, and argued that division of labor is not based upon individual's interest, pleasure, or utility. In the wake of social upheaval, he explained that morality in society has not come down, but it has been replaced by a new morality. ठीक है, ये भी तीसरी बात ये बोले थे. Since division of labor is a social phenomenon, according to Durkheim, its causes must also be social. तो ये बात जो कि हेडोनिस्ट्स वगैरह कहते थे कि डिवीजन ऑफ लेबर इज़ ड्यू टू द इंडिविजुअल्स इंटरेस्ट, जबकि डर्कहाइम ने ये खारिज कर दिया. द रीज़न बिहाइंड डिवीजन ऑफ लेबर इज़ ऑल्सो सोशल एंड नॉट इंडिविजुअल. Division of labor is a splitting of activities in a number of parts or smaller processes undertaken by different persons or groups. It implies a specialization within particular activities or occupations. Occupational differentiation is symbolic of division of labor. Durkheim considered division of labor as a social phenomenon and rejected all classical and neoclassical economic explanations of division of labor. So, ये line important है. Durkheim considered division of labor as a social phenomenon and rejected all the classical and neoclassical economic explanations of the division of labor. Earlier explanations understood it in terms of increasing productivity and hence profit. Durkheim argued that division of labor exists only in economic activities, but in all spheres. Durkheim argued that division of labor exists not only in economic activities, but in all spheres of life. ये point important है. Durkheim argued that division of labor exists not only in the economic activities, but also in all spheres of life. For example, even at home, there is a domestic division of labor, therefore it is a social phenomena. According to Durkheim, division of labor is a social fact and is a product of autonomous development of society, and it's sui generis. Sui generis. I am coming across this word again and again. He developed causal functional explanations of division of labor in order to prove that it is a social fact. To explain the cause of division of labor, he employed an evolutionary perspective. He observed that in primitive societies, division of labor was very low, and in modern societies, it was very high. According to him, in primitive societies, the actions of individuals are controlled by norms and values of society, or the collective conscience of the society. According to him, in primitive societies, the actions of individuals are controlled by the norms, values, and collective conscience of the society. But in modern society, the control of norms and values has weakened and strength of collective conscience is weak. अब ये देखो क्या है कि जैसे जैसे टाइम बीतता है, ये जो डिग्री है, स्टार्टिंग में जब ये इनिशियल बहुत एंशिएंट टाइम था तो डिग्री ऑफ मैकेनिकल सॉलिडारिटी बहुत ज़्यादा थी और ऑर्गेनिक सॉलिडारिटी कम थी. तो जैसे मॉडर्न होते गए मैकेनिकल सॉलिडारिटी गिरती गई, whereas organic solidarity बढ़ती गई. अभी हम देखते हैं ये दोनों क्या होता है इसका. So primitive society is segmentary in nature, where people used to live in independent segments
लाइफ इज़ सिंपल एंड ऑल द इंडिविजुअल्स परफॉर्म सिमिलर एक्टिविटीज़. ये लाइन, लाइफ इज़ सिंपल एंड ऑल द इंडिविजुअल्स परफॉर्म सिमिलर एक्टिविटीज़. Collective conscience is very strong in such a society. Durkheim calls this state as mechanical solidarity. तो ये point हो गया. Mechanical solidarity, what is meant by mechanical solidarity of Durkheim. ठीक है, तो इसमें कुछ characteristics रट लो, जैसे collective conscience बहुत high होता है, और एक मतलब division of labor कम होता है, और एक ही प्रकार का मतलब similar activities लोग करते हैं. ठीक है, सिमिलर एक्टिविटीज़ करते हैं लोग, और कलेक्टिव कॉन्शियंस काफ़ी हाई होता है. और ठीक है, सो मैकेनिकल सॉलिडारिटी, दैट इज़ सॉलिडारिटी ड्यू टू लाइकनेस और सेमनेस. दैट इज़ सॉलिडारिटी ड्यू टू लाइकनेस और सेमनेस. Such societies are very religious with very few specializations and people live together. Finally, laws in such societies are repressive and conformity to the social norms is a must and there is minimum deviation. दूसरी कैरेक्टरिस्टिक होती है कि यहाँ पे जो लॉज होते हैं, नॉर्म्स होते हैं इन मैकेनिकल सॉलिडारिटी वाले प्रिमिटिव सोसाइटीज़ में, ये बहुत ही रिप्रेसिव होते हैं, और इनका conformity to the social norms is a must and there is minimum deviation. Population is also very low, that is material density is low. एक और कैरेक्टरिस्टिक हो गई है, material density is low. Further, interaction between segments of population is also low. Moral density is also low. तो यहाँ पे देखो, मैकेनिकल सॉलिडारिटी इज़ हाई. ठीक है, मैकेनिकल सॉलिडारिटी क्या है, ज़्यादा है. मटीरियल डेंसिटी क्या है, मटीरियल डेंसिटी क्या है, कम है. मोरल डेंसिटी क्या है, ज़्यादा है. ठीक है, सॉरी, मोरल डेंसिटी भी कम है. ठीक है, मोरल डेंसिटी भी कम है, मटीरियल डेंसिटी भी कम है, मोरल डेंसिटी भी कम है. मैकेनिकल सॉलिडारिटी ज़्यादा है, कलेक्टिव कॉन्शियंस ज़्यादा है, रिप्रेसिव लॉज ज़्यादा है, कन्फॉर्मिटी टू द सोशल नॉर्म्स इज़ अ मस्ट. एंड ठीक है, Durkheim believed that the cause of transition from mechanical to organic solidarity was the dynamic density, which refers to combination of the number of people in a society or material density and the amount of interaction that occurs among them, that is moral density. फिर से देखो, Durkheim believed that the cause of transition from mechanical to organic solidarity was the dynamic density, which refers to combination of material density and moral density. With time, population increases, resulting into an increase in the material density. This leads to increased chances of interaction and thereby increasing the moral density, right? Durkheim calls it an increase in the moral density. A situation exists when there is a high degree of interaction between different segments. People from different segments now have an access to activities prevailing in other segments. It results into competition of a struggle or a struggle for the existing occupations, and the fittest survives in an existing occupation while the unfit creates new occupations and specializations. Thus, the problems associated with dynamic density are resolved through differentiation. It initiates a never-ending process of division of labor and emergence of an organic solidarity-based society, right? तो फाइनली बाद में क्या होता है कि मैकेनिकल सॉलिडारिटी से हम लोग ऑर्गेनिक सॉलिडारिटी की तरफ बढ़ते हैं. इसकी क्या कैरेक्टरिस्टिक्स हैं? इसमें मटीरियल डेंसिटी बढ़ जाती है, दैट इज़ द नंबर ऑफ पीपल, या सिंपली पॉपुलेशन बढ़ जाती है. अब जितने ज़्यादा नंबर ऑफ पीपल लिविंग इन अ यूनिट एरिया ऑफ लैंड होंगे, उतना वो आपस में इंटरेक्ट भी करेंगे, तो फिर मोरल डेंसिटी भी बढ़ जाती है. और इन दोनों के कंबाइंड कॉम्बिनेशन को बेसिकली एक क्या बोल रहे हो, डायनेमिक डेंसिटी. ठीक है, तो ओवरऑल डायनेमिक डेंसिटी बढ़ जाती है. ठीक है, ओवरऑल डायनेमिक डेंसिटी बढ़ जाती है. अब दिक्कत यह है कि जैसे जैसे ऑर्गेनिक सॉलिडारिटी की तरफ बढ़ेंगे हम लोग, और एक तरह का कंपटीशन या स्ट्रगल चालू हो जाएगा फॉर द एग्जिस्टिंग ऑक्यूपेशंस. ठीक है, और जब ये स्ट्रगल और कंपटीशन तो सब लोग तो कर नहीं पाएंगे. जो फिटेस्ट होगा वो एक प्रकार का क्या बोलते हैं ऑक्यूपेशन करेगा, और कुछ जो अनफिट होंगे वो नहीं कर पाएंगे, तो वो एक्चुअली डिवाइड कर देंगे, मीनिंग डिवीजन ऑफ लेबर हो जाएगा, और कुछ अलग स्पेशलाइजेशन में निकल जाएंगे और वो काम करेंगे ऑक्यूपेशन. दस द प्रॉब्लम्स एसोसिएटेड विद डायनेमिक डेंसिटी आर रिजॉल्व थ्रू डिफरेंशिएशन. अब ये देखो, ये डिफरेंट टेबल में दिया है. सो डिफरेंशिएशन इन सच अ सोसाइटी, ये मैकेनिकल सॉलिडारिटी और ये ऑर्गेनिक.
Differentiation in such a society is very low and is primarily based on age and sex. Primarily based, ठीक है. Differentiation in such a society is very low. और यहाँ पे क्या है, कॉम्प्लेक्स डिफ्रेंशिएशन होता है, ज़्यादा डिफ्रेंशिएशन होता है. यहाँ डिवीजन ऑफ फंक्शंस इज सिंपल, डिवीजन ऑफ फंक्शंस इज कॉम्प्लेक्स एंड देयर इज़ अ ग्रेट डिग्री ऑफ इंटरडिपेंडेंस. सिर्फ ऐसा नहीं है कि डिवीजन ऑफ लेबर हो गया और सब इंडिपेंडेंट है, नहीं. डिवीजन भी हुआ है और आपस में एक दूसरे के इंटरडिपेंडेंट भी हैं. ऑल मेंबर्स आर अलाइक एंड हैव ग्रेट कलेक्टिव कॉन्शियंस, जबकि ऑर्गेनिक सॉलिडारिटी में मेंबर्स बिकम डिफ्रेंशिएटेड एंड इंटरडिपेंडेंट. डिफ्रेंशिएटेड तो हो जाते हैं, हालांकि थोड़ा सा इंटरडिपेंडेंस बना रहता है. मैकेनिकल में इट हैज़ रेप्रेसिव लॉज, जबकि यहाँ पे लॉज आर रेफॉर्मेटिव. मैकेनिकल सॉलिडारिटी इज़ प्रेवलेंट इन द एंटायर सोसाइटी, जबकि ऑर्गेनिक सॉलिडारिटी इज़ देयर अमंग पर्टिकुलर ग्रुप्स विच आर इंटरडिपेंडेंट. ठीक है. ऑर्गेनिक सॉलिडारिटी रिमेन्स इन द ग्रुप्स विच आर इंटरडिपेंडेंट. ठीक है. नाउ डर्कहाइम ऑल्सो envisages division of labor as functional and enumerates its various functions. First of all, the increased division of labor makes for greater efficiency. ये ज़्यादा efficiency हो जाती है, with the result that resources increase, making the competition over them more peaceful. Society is now based upon heterogeneity of relationships. In modern societies, collective conscience is weak and hence the binding force is also weak. Collective conscience is weak and hence the binding force is also weak. Supreme value is attached to the individual. Durkheim calls such a society as being based upon organic solidarity, that is, solidarity based on the differences and dependency. With the increase of volume of population, material and moral density also increase. Division of labor is a peaceful solution to the needs created by the increase of population in size and density. In the absence of a strong collective conscience, it integrates modern societies. The society is secular, laws are reformative and restitutive. In this context, he explains following functions of division of labor. अब division of labor के कुछ functions हैं, जैसे it integrates the society. Second क्या होता है, individual autonomy for the individual. According to Durkheim, modern society is based upon mass production of goods and services. Needs of people are increasing and lead to further specialization. Individuals are now relatively free and hence have better freedom to innovate. Thus, division of labor grants autonomy to individual. इतना लिख दोगे तो भी चलेगा. सो दैट इज़ इंडिविजुअल ऑटोनॉमी बढ़ जाती है. सो एक ये हो गया और ज़्यादा इंटीग्रेटेड हो जाती है सोसाइटी. डिवीजन ऑफ लेबर इज़ द बेसिस ऑफ ऑर्गेनिक कैरेक्टर ऑफ द सोसाइटी इन विच पीपल आर डिफरेंट बट स्टिल लिव टुगेदर बिकॉज ऑफ फंक्शनल इंटरडिपेंडेंस. ये बहुत तगड़ी लाइन है. डिवीजन ऑफ लेबर इज़ द बेसिस ऑफ ऑर्गेनिक कैरेक्टर ऑफ द सोसाइटी इन विच पीपल आर डिफरेंट but still live together because of functional interdependence upon each other. Although at conscious level an individual may feel independent, but at unconscious level he is dependent upon many people. ठीक है. Now Durkheim finally states that individual, while becomes autonomous, comes to depend more heavily on the society. Individual तो autonomous बन गया, but overall देखा जाए तो वो individual is now more dependent on the entire society. Division of labor fulfills dual needs of both. इंडिविजुअल ऑटोनॉमी भी मिल गई और इंटीग्रेशन ऑफ सोसाइटी भी मिल गई, क्योंकि सब पूरी की पूरी सोसाइटी पे ही जब एक इंडिविजुअल पूरी सोसाइटी पे निर्भर करने लगेगा तो सोसाइटी बहुत मजबूत हो जाएगी, इंटीग्रेटेड और कोहेसिव हो जाएगी. और इंडिविजुअल को ऑटोनॉमी भी मिल गई तो मतलब डुअल नीड्स पूरे हो गए. एज सोशल फैक्ट्स कैन हैव एबनॉर्मल फॉर्म्स ऑल्सो, डिविजन ऑफ लेबर ऑल्सो हैज सर्टेन एबनॉर्मल फॉर्म्स as it is also a social fact. Study of abnormal states is necessary to get a better understanding of the normal state also. There are primarily three abnormal forms of division of labor. अब 3 abnormal forms of division of labor ये हम देखते हैं अगले में. ऐसे अभी ये देख लो, anomic होता है inadequate organization or poorly coordinated division of labor. Anomic हो गया, poorly coordinated division of labor हो गया, forced division of labor हो गया. यही 3 होते हैं. ठीक है, इनके बारे में हम अगले में देखते हैं. फिर ये बचेगा और फिर मेरे ख्याल से चैप्टर नहीं, एक फिर नया आएगा थिंकर. ठीक है, तो एबनॉर्मल फॉर्म्स ऑफ डिवीजन ऑफ लेबर का अगले से देखते हैं.